Now mi e go na a wan di ben seni mi kon, ma no wan fu un e aksi mi pe mi e go. Ma fu di mi taigi un den sani disi, meki un e sari. Mi e taigi un tru tak' a moro bun gi un efu mi gwe. Bika efu mi no go, dan a trowstuman no o kon na unu. Ma efu mi gwe, dan mi o seni en kon gi un. Te a kon, a o sori den sma fu grontapu san na sondu, san bun ini Gado ai, nanga san Gado e krutu. A o sori den san na sondu, fu di den no e bribi ini mi. A o sori den san bun ini Gado ai, fu di mi e go na a P'pa, èn un no o si mi moro. A o sori den san Gado e krutu, bika Gado krutu a wan kba di e basa a grontapu disi. Mi abi furu sani fu taigi un ete, ma now a o hebi tumsi gi unu. Ma te a Yeye kon, di e taki san na tru, a o sori un a pasi fu sabi ala sani san tru. Bika a no sa taki fu ensrefi, ma a sa taki san a yere, èn a sa taigi un san de fu kon. A sa gi mi glori, bika ala sani san a sa ferteri un, a abi fu mi. Ala san mi P'pa abi na fu mi. Dati meki mi e taigi un tak' ala sani san a sa ferteri un, a abi fu mi. Ete wan syatu pisiten, dan un no sa si mi moro, ma pikinso baka dati un o si mi baka. Dan sowan fu den man fu Yesus aksi makandra san a ben wani taki dan a taigi den tak' baka wan syatu pisiten dan den no o si en moro, ma pikinso baka dati den o si en baka. Den aksi tu san a ben wani taigi den dan a taki tak' a o go na a P'pa. Den taki: San na wan syatu pisiten? San a wani taki nanga dati? Un no sabi san a e taki. Yesus si tak' den ben wani aksi en wan sani. Dati meki a taigi den taki: Na aksi un e aksi unsrefi san mi ben wani taki di mi ben taigi un: wan syatu pisiten, dan un no sa si mi moro, ma pikinso baka dati un o si mi baka? Fu tru mi e taigi un taki, un o krei èn un o bari, ma den grontapu sma o breiti. Un o sari, ma a sari fu un o tron prisiri. Te a ten doro fu wan uma meki a pikin, a furu skyati. Ma te a pikin gebore, a no e prakseri a benowtu moro ini san a ben de, fu di a breiti tak' a tyari wan pikin kon na grontapu. Na so a de nanga un tu. Nownow un e sari, ma mi o si un baka, dan un o breiti, èn no wan sma o man pori a prisiri fu unu. A ten dati un no o aksi mi noti moro. Fu tru mi e taigi un taki, efu un aksi a P'pa wan sani ini mi nen, a sa gi unu. Te leki now un no ben aksi noti ini mi nen. Aksi, dan un sa kisi, fu un kan breiti srefisrefi. Mi ben taki ini agersi tori nanga unu, ma wan ten e kon pe mi no o taki so moro. Dan mi o ferteri un krin fu mi P'pa. A ten dati unsrefi o aksi sani ini mi nen. Mi no e taki tak' mi o aksi a P'pa gi unu, bika a P'pa srefi lobi un fu di un lobi mi èn fu di un bribi tak' mi kmopo fu Gado. Mi ben kmopo fu a P'pa kon na grontapu. Now mi e gwe libi grontapu fu drai go baka na a P'pa. Dan den man fu en taki: Now yu e taki fu un ferstan, yu no e taki ini agersi tori moro. Now un kan si tak' yu sabi ala sani, èn a no de fanowdu fu wan sma aksi yu wan sani. Fu a sani disi ede wi e bribi tak' yu kmoto fu Gado. Yesus piki den taki: Now fosi un e bribi? Luku, a yuru o kon, èn a doro kba, tak' un o panya go waka un eigi pasi, dan un o libi mi wawan. Ma toku mi no de mi wawan, bika a P'pa de nanga mi. Mi ferteri un den sani disi fu un kan feni frede na mi. Na grontapu den sma o pina un, ma hori den kaati, bika mi wini grontapu kba.